lagi. Nah, kencing lo. Ada. Apa banyak sampah mataku gila. Anjir, Pega is back. Enggak pega tinggal apa? Pega is back. Pega is back. Mana Pega? Pega is back kata. Pasti orang Pontianaknya itu kan. Apa? Kan salah jalan kan? Kan dengar. Bensin ke? Tak ada minyak di belakang. Oke guys, sekarang kita sudah masuk ke lokasi air terjun. Yang katanya ada air terjun di sini.
Muka-muka memelas. Ini masih setengah perjalanan lagi. Jam 6 kan sampai ya? Enggak ada jam 6 ini Jo, kalau jam ini. Ini jam 6 mau di Pak. Jam 6 dah. Masih pikirkan agama gitu. Kan sejam masuk dari depan dari Oke, sampai ketemu lagi di lokasi ya guys. di dunia lain. Tambang kan dulu. Di tingkat. Di sini katanya. Di sini panggilan. Sekarang ya. Nah, ini enggak nyamuk ya. Di saat menikmati pemandangan air terjun, Enggak ada yang berani mandi. mereka malah masih tertidur. Mana? Dia. Pokoknya. Meskipun sebenarnya kita capek banget guys, tapi semua tuh kayak langsung terbayarkan aja gitu setelah melihat air terjun yang DAIT ini ya. Jujur sih, dari setiap perjalanan itu pasti ada capek dan letih ya, tapi percaya deh ini bakal kebayar.
semua yang disediain oleh alam gitu, itu tuh buat kita jaga agar semua orang ya bisa merasakan betapa indah, damai, dan senang banget gitu. Setidaknya setiap penerus dari generasi ke generasi masih bisa ngerasain lah hal-hal yang sangat disuguhkan oleh alam itu, luar biasa menakjubkan. Sungguh ciptaan Tuhan yang emang gak ada batasnya sih.